Mersi, Flori Costea, s-nã bãnedz shi easti unã dzuã tu cari nã adutsem aminti ti tuts atselj tsi poartã aestã numã. Nu putem s-nu lji adutsem aminti atselj oaspits a noshtri, atselj vruts a noshtri scriitori, tsi ngrãpsescu ti cultura noastrã shi tsi poartã aestã numã. Cum s-nu lu adutsem aminti Gheorghi Platari Dzima? Teolog, pictor, scriitor, atsel tsi ngrãpsi unã mushatã monografii ali Aminciu, Metsovo, cum lji si dzãtsi tu Gãrtsii, atsel tsi ngrãpsi tu trei tomuri ti tuts everghetsli armãnj, tsi shtim cã avea aestã mirachi, tuts atselj tsi avea pãradz, s-alasã ti bãserits, s-da un pãrã shi ti tuti alanti edificii shi culturi ti cari armãnjlji deadirã pãradz, aclo, tu Pindu, tu Balcani, iutsido pri iu tricurã. Shi ma multu lu adutsem aminti cãtse ãl vrem, ãl tinjisim shi lu ashtiptãm cãndu poati s-yinã Bucureshti. Ama cãtse him largu tora, ãlj dzãtsem s-nã bãneadzã ti multsã anj. Avem etim nica un cãntic ti el doar, shi dapoaia poati ghivãsim tsiva di atsea dit soni cartea lui, Talabaclu, unã carti ti hazi, shi va s-alidzem tsiva s-ghivãsim di la Gheorghi Platari. Minduescu cã avem nica un cãntic, trã multsã anj ti domnul Gheorghi Platari, pi cãtse multu adzã avdzã boatsea. Shi easti totna unã mari harauã s-lu avdzãm, easti totna unã mari harauã s-lu videm. Tora va s-ahurheascã cãnticlu, nã ljirtats cã avem shi ndauã njits alatusi, ama ashi easti la ahurhitã. multsã anj, ashi cum dzãsh, adzã dzãtsem dauã stihuri al Vasil Talabaclu, tsi urdina pi cali oralã, zburãtã, tu Aminciu, tsi eara un satiric poet, shi tsi domnul Platari, Gheorghe Platari, li adunã tu aestã carti tsi bãgã numa Talabaclu. Di mini easti zborlu, va s-videts ma largu voi singuri. Cum dzãsim ma ninti, marli nemtsu cercetãtorlu Gustav Weigand, tu brumarlu anlui 1889, tricu shi pri Aminciu, iu hãngiulu Cola Crivu ãlj cãntã dauã cãntitsi armãneshti. Aclo s-cunuscurã shi cu Talabaclu, tsi-l tinjisi ashi cum prindea, cã shi Weigand tinjisi Aminciul cu yinearea lui aua, cu cãntitsli tsi li tricu tu cartea lui. Ama tinjisi shi arãchia atsea zdroda, ashi cum shtiu nemtsãlj di li tinjisescu tuti lucrili di cvalitati analtã. Ti atsea, shi Talabaclu anãltsã cu cari om biu unã cupã shi li ncljinã mushatili versuri di ma nghios, tsi armasirã ca un documentu di mari axii. Vai, vai, Weigand nvitsate, cãndu va s-mata trets pri-aoatsi? Iara s-cãntãm pi armãneashti shi s-bem ala nemtseashti, cã cupa u sori cama ghini shi di Cola shi di mini. Vai, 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 gangionare, nvitsate shi profesore mare, shed s-arucãm vãrã di sunari, cã aua n-avem zdrodã di buna, sh-u tinjisim shi cu soarli shi cu luna. Dealihea suntu stihuri documentu, tsi spun ti tritsearea al Weigand Gustav prit Aminciu. Noi nã hãrsim tora cã lucrul a lui lu amintã, putem s-dzãtsem, pisti anj, cercetãtorlu Thede Amcal, ashi cum dzãtsea domnul Gicã Bodi, dzinirlu a nostru armãnescu, tsi-lj hãristusim multu ti lucrul tsi lu adarã shi tsi scoati tu migdani cultura, cã easti muzicalã, coregraficã, shtiintsificã, a Balcanilor, iu him shi noi armãnjlji. Ãlj hãristusim shi al Thede Kahl shi tora ti altsã yiurghitsanj, ti altsã a noshtri duruts oaspits tsi poartã aestã numã. S-lu adutsem aminti Gheorghi Exarhu, s-lu adutsem aminti Gheorghi Gushev, ti elj va s-dzãts nica un cãntic, Flori? Ashi dzãc cã avem nica un. S-videm, s-avdzãm tsi cãntic avem. Ãnj pari cã avdzã Gioni s-ansurã, trã multsã anj ti tuts. Cã lu-adusesh aminti, Thede, voi s-spun shi a lui multi hiratemati di aoatsi shi nã hãrsim totna anda-l videm, cã totna easti aproapea di noi shi lu duchim ma multu ca un armãn. Ashi easti, shi dzãsesh un cãntic multu mushat, di iu lu loash aestu cãntic? Lu aveam avdzãtã pi unã casetã, tora nu aduc aminti tsi casetã eara atsea, ama di pi atsea casetã lu avdzãi, di-apoaia shi Dimitri nj-avea dzãsã cã lu avdzã cãntat di Lupci shi ashi. E, mushat cã aesti cãntitsi, nãscãnti di eali, eali s-agãrshescu, armãn aushi tu unã parti di somnu shi yini di-apoaia cãti un cãntãtor tsi li adutsi dininti shi oaminjlji pot s-li avdã cãtse dealihea mushuteatsã. Shi un cãntic tsi zburashti di armãnjlji tsi s-nsurã shi noi lipseashti s-fãtsem shi noi urãri ti atselj tsi s-ncãrunã, tsi aestã dzuã aleapsirã ta sh-treacã isuserli. Shi vã adutsem aminti unã tinirã tsi fu la Pilisterlu, Georgiana Mishu, tsi adzã avu isusearea. S-bãnedz, Georgiana, s-ai tihi. S-nã bãneadzã, s-ai multã tihi dealihea. Ashitsi, shi tutu aesti dzãli, adzã i mãni, domnul Zicu, Gheorghe Zicu, a cui lji dzãtsem ti multsã anj, ama lji urãm cã s-fatsi socru shi mãritã feata shi lji dzãtsem s-lji bãneadzã preaclea. S-bãneadzã. Ashi easti, Florentina, suntu nãscãnti lucri tsi li ashtiptãm, cãtse, ia, dzua di sãrbãtoari s-adarã shi ahtãri harei. Shi Ayiu Gheorghe s-lji veaglji totna. S-pari cã armãnjlji a noshtri di aclo di iu suntu mutrescu aestã emisiuni shi lã hãristusim cã nãscãntsã nã ndrupsescu pi e-mail, n-avem aoatsi dininti ta s-putem s-li ghivãsim, ama nã si spuni dit regii, Stanta Gica nã pitreatsi multi ncljinãciunj. Domnul Piceava nã ngrãpsi shi el, Dumitru Piceava, shi va s-putem ta s-ghivãsim atseali tsi nã li pitricurã cama nclo. Sigura, shi ti alantsã ascultãtori shi mutritori a noshtri, va vã dãm hãbari ma nclo. Ama tora a noastrã emisiuni s-dutsi nãinti shi, Florentina, vream s-ti ntreb, noi lom aestu CD, atselj tsi nu puturã s-ia, iu poati s-lu aflã? Tora di oarã nu shtiu s-spun sigura, ama aoatsi Bucureshti eara tu dauã librãrii, tu librãria Mihai Eminescu shi avdzãi cã shi va tu magazinul Bucur Obor, va shi aclo s-afla. Shi la IO poati s-hibã aflat, pi internet s-aflã hãbarea, cari ari mirachi s-lu ascultã, poati s-dimandã aestu lucru. Shi vidzui cã easti shi un site la un tinir armãn, johnny.ro, cari ari bãgatã aesti cãntitsi aclo shi poati pot s-hibã aflati shi aclo, ashi, fãrã pãradz. Bine, haristo, noi ashtiptãm shi altu proiectu di-a tãu, ahtari muzical, cãtse, ashi cum dzãsh, lipseashti s-nã turnãm, lipseashti s-nã cãftãm arãdãtsinjli. S-videm desi va s-facã shi aestu lucru. Avem zburãtã iara cu Dimitri ti nica un CD, ama dealihea lipseashti s-minduim multu ghini aestu altu CD tsi poati va s-yinã, cã lipseashti s-easã shi ma bun di atsel di prot. Da, ma s-poati shi ma ghini, ashi easti. Noi nã arisi multu, s-spun ndreptul, shi aoatsi tu Romãnii lu ashtiptam cu mari harauã di multu chiro. Noi lipseashti di la Parea Pilisterlu, atsel veclju, s-lã dzãtsem shi la altsã tiniri tsi adzã sh-yiurtusescu numa. Nj-aduc aminti di George Chishi shi George Hristu, cari altu dzãtsem? George Mihale. Ashitsi. Lã urãm la tuts s-bãneadzã shi sigura au yiurtii adzã acasã, ama noi nu lj-agãrshim. Nitsi pi Georgiana Ianush, tsi easti Bruxelles, nu u agãrshim. S-nã bãneadzã, easti unã tinirã multu mintimenã, multu ghini cã agiumsi aclo. Ashi easti shi lji urãm s-lji si ducã ninti cariera a ljei di avocat shi minduescu cã va s-avdzãm di ea di lucri buni. Florentina, shtiu cã aoa shi doi anj, un an i doi, cãlisi shi marli a nostru agiutãtor di fotbal, tsi fu shi antrenor dapoaia, Gicã Hagi, aoa la Sutsatã cu tinirlji armãnj la unã andamusi mushatã. Haidi s-videm niheamã dit atsea andamusi, iu Gicã Hagi vini deadun cu taifa, cu nicuchira Marilena shi cu ficiorlji a lui, Iani shi Chira. Voi s-dzãc shi eu pi aestã cali, trã multsã anj a marlui a nostru giucãtor, Gicã Hagi. Va s-videts tu aestã pãrãstãseari tsi fu aoatsi, andreaptã la Sutsatã cu tinirlji armãnj, cã easti unã fumealji multu tinjisitã, easti unã bunã urnechi ti cafi tinir armãn. Va s-videts cãt di mushat zburãscu armãneashti, cum sh-urnipsescu fumealja s-creascã tinjisitã.